Al lodenn vrasañ d'ar c'hlochoù zo bet graet gant traktopel hag am eus soñj ar bloavezh 89 edon oc'h ober un hent nevez an dra-se a-is d'ar poent-se ober hentoù nevez bremañ e vez graet nebeutoc'h. An dra-se zo evit mont hebiou ar Roc'h evit ar re a anavezont Bro-Dreger goude Peun en hent vont hebiou ar Roc'h setu Helari e oa d'ar poent-se e Plouvagor e-kichen Gwengamp kwa. Ha 'moa goulennet ar rener ar skol kwa ma 'vije gellet ober ur c'hleuz gant ma re a zouar 'vez atav hein. An direkteur a oa a-du diouzhtu kae da welet anezho, setu aet da welet anezho war-dro en ostaleri e-lec'h ma edont o tebriñ kwa e-giz amañ kwa. Ha setu pa 'm eus gwelet diganto an hini a oa oc'h ober ar chantier, oh là là hennezh a oa kontant peogwir 'ouie ket ket pelec'h degas tout an douar a oa re kwa. A-wechoù e veze ket debriñ kilometroù evit kas an douar eus ket pelec'h hag surtout d'ar poent-se dija ne oa ket droad ken da lakaat 'ba war douar gleb kwa. Setu ne oa ket aes evito kaout ul lec'h evit lakaat an douar mod-se kwa. Setu bet graet ganto mod-se ouzhpenn ur c'hilometr kleuzioù nevez war-dro ar skol kwa hag ar plantet gwez gant ar vugale da c'houde kwa. Ya hag a-mod all chantieroù kalz 'meus bet graet ivez gant penaos e vez graet an dra-se get PUS, PUS zo projet d'utilité sociale gant les BEPA, 'z eus ket ket traoù mod-se hein met 'pad eizh labourat war ar c'hleuz pe war traoù all hein pe war-dro gwazhogerezh pe setu 'meus graet kalz met an dra-se oa a-youl vat hein n'eo ket 'oa ket va micher kwa Ya ya. E gwell a ran war da... Ah ya. E Plougoran out bet ivez? An dra-se zo an ostaleri atav. Ya Plougoran zo er barrez vihan hein. 160 a dud, bon bremañ stag da Ar Roc'h, graet er barrez nevez ganto kwa. Roc'h Yeodi bremañ. Met Plougoran zo bihan-kenañ peogwir ar barrez bihanañ Breizh a-bezh a gan er skol. Hag ez eus klasoù div da c'houto hag div all e Tredarzeg neuze. Me zo e galleg eo RPI kwa. Ar barrez all da c'houde met brasoc'h un tammig bihan eo Sant-Riwal amañ 'ba Menez-Chouare met Sant-Riwal me 'gav din 'z eus 140 a dud war-dro, 20 a dud muioc'h. Met klasoù 'gav din daou glas 'gav din ivez non? Sant-Riwal eo. Setu aze zo parrezioù div barrez bihanañ e Breizh a-bezh gant gant ur skol atav kwa. Atav memes bremañ kwa. Atav ya peogwir o kempenn an hanter-maner e Kastell-Paol emaon met 'm eus bet diaezamantoù kalz kwa. Setu 'm eus ket bet sikourioù setu n'on ket deuet a-benn da gempenn ar maner e-giz ma 'm boa c'hoant kwa. Diaezamantoù 'm boa bet kalz ha surtout 'm eus ket bet sikour kwa. Peogwir gant gisti an ti-kêr pe gisti ar Sika bet diaes-kenañ kwa. Menace de mort hag all tout honnezh zo bet diaes hein. Ha surtout an archerien mont da heul. E Frañs ma peus c'hoant les gisti pe les voyous e galleg zo gwelet mat memes tra kwa. Ya, me zo bet diaes-kenañ ya. Ha 'meus ket bet sikourioù setu n'on ket deuet a-benn da da gempenn c'hoazh hein. Ha e warlene 'meus kempennet un tour en a-dreñv hein hag abalamour ma soñj ober ivez diabarzh er sal hag e-lec'h mont o kampiñ ivez. Lakaat razh pe pri touseg war ar mogerioù kwa. Met pezh a zo, an doser peogwir n'on ket gwall troet war les dossiers met graet brav ganin-me hag l'ABF da Vrest pe an hini zo labourat gantañ Mel Kervieg matre lod anavez anezhañ, e vreur zo maer amañ e Pleiber 'kichen, Pleiber-Krist kwa, ya. Ha Mael 'neus telefonet din evit lavar ma E vo ranket gortoz peogwir ar stad n'eus ket arc'hant ken. Ne komprenan ket peogwir e vez roet dezho forzh pegement ha n'eus ket ken. Bon, n'eus ket perzh an arc'hant. N'on ket 'vez ganto n'eus ket perzh met n'eo ket evit reiñ labour d'an dud. Ba zo muioc'h evit ba bremañ pezh a gont evit ar stad eo ministère régalien ez anv e galleg non? Minister an diabarzh, an arme hag tout lakaat an dud war an hent mat kwa. Aes eo sikourioù met evit reiñ labour d'an dud nebeutoc'h kwa. Ya ya, setu pezh a ran e Kastell-Paol eo kempenn atav kwa peogwir on deuet a-benn memes tra da gaout un tamm douar setu 'm eus graet er c'hoad bihan daou derzhad memes tra evit Kastell-Paol n'eo ket fall. Ya ya, met diaezamantoù 'm eus bet ivez peogwir lod a gouez bihan zo bet dibennet tout hag hag degemeret fall ti an archerien da c'houde ivez kwa. Pe an HM zo a-du gant e gant e voioù kwa, gant ar gisti kwa. Sikañ ya, ba ya, ar re zo gwelet mat hag an ti-kêr ivez gwelet mat ya ya. An dra zo diaesoc'h eo demenas da bor zo diaes-kenañ kwa. Setu un tamm deus a vuhez a zo chomet atav a zo atav e Plougoulm kwa. Ah ben ya, tan-gwall 'm eus bet bloavezh dek pevar vloaz zo kwa, met re anavezet 'm eus tout hein, eüruzamant 'm eus graet peogwir n'on ket deuet a-benn da gempenn Kastell-Paol kwa. Setu Plougoulm 'm eus penaos ar chiminal hag e treiñ, poell 'm eus ivez, kalz aesoc'h kwa bevañ. Setu e Kastell-Paol e teont muioc'h bremañ da Sadorn, da Sul ha da Lun peogwir eo didrouz kwa. Pezh a zo a Sika n'eo ket deuet a-benn ivez da lakaat tout ar peizanted dont e Kastell-Paol, re a gilometroù kwa. Setu pezh a zo pezh 'vez graet ganto des navettes. Ha 'm eus gwelet un Jakob da Pempoull hag a deu amañ kwa, oh hag a gompren ket met penaos dont a-benn da lakaat ar machin-se da dreiñ peogwir les navettes an dra-se a goust memes tra kwa. Met gwall sikouret int bet memes tra gant an Europ 'gav din, ar Stad ha gant Loeiz Chesnais-Girard ar rannvro kwa. Loeiz Chesnais-Girard oa a-enep met 'neus sikouret kalz memes tra kwa. Ya ya. Hag pezh a emgav bremañ ya setu les navettes a emgav kalz diwezhatoc'h da noz kwa. A-wechoù eizh eur, eizh eur, nav eur, nav eur hanter, dek eur. Se pa'z an da gousket da pa'z an da gousket da nav eur hanter, oh là là, pa on kousket mat da zek eur a-wechoù oh e ran ul lamm peogwir pezh a ra trouz zo dezhe 'vez an dra des télescopiques ganto ha pechadoù kachedoù zo ganto ivez kwa. Ha setu boum boum war an taol pe war oh là là setu renket ez an da gemer va boull-kiez evit kousket kwa. Oh non, re ziaes eo kwa. Setu e glaskan mont da Gastell muioc'h a Sadorn da Sul ha didrouz kwa pe da Lun met pas chom da Lun da noz. Ya. Ha gwazhioù-gerez Pouloulin, Pouloulin ya kalz ya Pouloulin ben an dra-se zo giz Poullou Poullou kentoc'h kwa met brasoc'h eget Poullou hein. Mogerioù ganto ivez, mogerioù ivez.